El poder no se presume, se siente. No vive en la boca, vive en las acciones. Es levantarte temprano cuando nadie te ve. Es seguir firme cuando todo tiembla. El poder es saber quién eres, sin necesitar demostrarlo. Es controlar tus impulsos, dominar tus miedos y convertir el caos en enfoque. El poderoso no reacciona, responde. No se desespera, se prepara. No busca atajos, construye caminos. Mientras otros hablan de sueños, él trabaja en silencio para cumplirlos. El poder verdadero nace cuando decides no rendirte aunque nadie crea en ti. Cuando eliges disciplina sobre excusas, visión sobre comodidad y constancia sobre aplausos. Recuerda esto: si te gobiernas a ti mismo, nadie puede gobernarte. Ese es el poder que no se rompe, no se compra y no se pierde. Constrúyelo cada día y deja que el mundo lo note después.